The language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And และ I eat and drink. ฉันกินและดื่ม But แต่ I want to go, but I'm tired. ฉันอยากไปแต่ฉันเหนื่อย Or หรือ tea or coffee. ชาหรือกาแฟ Because เพราะ I stay because it's late. ฉันอยู่ต่อเพราะมันดึกแล้ว If ถ้า If it rains, I stay. ถ้าฝนตกฉันจะอยู่ When เมื่อ Call me when you arrive. โทรหาฉันเมื่อคุณมาถึง While ในขณะที่ I listen while I work. ฉันฟังเพลงในขณะที่ทำงาน Although แม้ว่า Although it's cold, I go out. แม้ว่าอากาศจะหนาวแต่ฉันก็ออกไปข้างนอก Until จนกว่า Wait until I come back. รอจนกว่าฉันจะกลับมา Since ตั้งแต่ I've been here since 2026. ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 2026 Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.